Sokphaikha ang ani dogano Lalchhara bazar, eko naidi pura khali ko. Jatra wngdrop 20 taka. Eko jatra wngdrop. Mai segena diporni. Uma chwlarokni kahai yak pura waisa sir mamang. Kisa nailegena hoi kor rang gwnang rok bi paina hai. Hello guys, welcome back to my channel. Joto lamsogo Diary Vlog o haino hai. Good morning jotono tai. Hingkai ang tabuk phung achaichiri bachaui teisa thangjaoka Lalchhara o. Tini khe Lalchhara bazar bwla. Hingke Lalchhara bazar na bagwi ang tabuk thangwi tongo ta. Kwchangmani, kwchangmani pura thwina aswk khe kwchang sukha sailab kwrwi. Pura, tamni bono yathek yak pura thanda wngwi thangsukha, bormaya kahai wng thangsukha pura. Hingke ang eko sokpaikha ani dukano. Ihi, pura khali khali ko. Yang yang beraijakmang beraijakmang dukan rok khulukjakya baluk sukha pura. Eko obo khe ani malpotro poja rok, poja birat waisano. Hingke tabuk manwi tikhlai paigrana. Hingke finally guys, eko naidi ang manwi tikhlai paikha, borok kwrwi khudo. Lalchhara bazar o khe aswk bazar hamthai asi, borok kom. Atheni bagwi nai ta. Jatra bangya kho tak phano pura. Ekdom saisukno haino aswkma tongra kho. Hingke final guys, eko kaisa kilo phali rohorkha ang. Wngkha 20 taka jat, jatra wngdrop pura. Wngkha mankha 20 taka. Ma Kali, Ma Durga, Bab Shiv Shankar kisa. Thik khe customer phairijak do, je phaimani phirok thangya jar khe khairijak di. Eko naidi ani baksa khali siko. Ekdom bazar chaya yang hwnkhe no. Yang ani mwnai ano mairok twi rwphaijak khai eko naidi. 10ta rok baji tongkha hwnkhe ba. Waisano diporni bakonwi bai mai twi rwphaikha da. Tabuk khe ang bazar khainani bagwi nai kisa mwkhwtwng rok nai tongo. Musuk ai bi. Tabuk khe ang diporni mai chaigana. O bini dogan thangwi chaisinai. Ani dogan to aswk hamthaiya hwnkhe bisingni dogan bising khe jaga tongo hwnkhe bongno oro chana phaikha ta. Mai yako chabaikha. Tabuk hwnkhe thangsinai teisa dogano. Dogano phai sokphaikha dipor jora hwnkhe naidi pura khali. Masa phano kwrwi. Chini yango hwnkha hwnkhe Lalchhara o hwnkha hwnkhe phungo kisa borok wngo tai sarigo kisa borok wngo do. Hwnkhe takhai borok bo kwrwi ba tei tang khainai time pass khainani bagwi nai. Borok rok phano pai chagana hinwi boroi nai tongphaimani eko naidi. Ani dogan gana o no boroi phalnaisa mane phol phula phalnaisa ta. Hwnkhe bini oro eko ani yak bo naikhe de sir thata rw chwla rokni kahai. Ha chwla rok phano pailiya ani yak rok no. O da bo da bo da bwrwi ni yak wngsukha. Ano bui nukha hwnkhe obo bo chwla ni yak se bile se hwnano pura marok to sir rok. Sitralangma paikha. Hwnkhe nasinai, 20 taka sok lainai hwnkhe 200 nakha 40 takani hwnkhe chai naigrana tak bwtwi nai tongphaikha. Aro taste bo khainai jakya. Bui hwnkhe chai nai paitlang hang bo do ang khe direct se paitwi phaisu. Thokya tei puru puru rang loss wngkha pura. Sailab kwrwi ekdom tei puru puru thok sukliya pura. Sele sukha pura tini le borok bo kwrwi sal bo lokjak sukha customer kwrwi jora hwnkha hwnkhe sal bo lokjak sugo ang mar khaino. Yang sarik wng tongkha 4ta rok baji tongkha tak phano se sarik bazar jomya kho tak phano pura selema singsa. Kisa nailegena hoi ko rang gwnang rok ri paina hai. Nangkhe kaisa to pair horan. Da kan. Tamo, chain kwrwi. Nanda, nusnadi. Sin parani bazar. Rignai ro watwi jamar kun mwchang hai da. Hai kwchangma wngkha sari kaisa paikha. Mor thenga nei, thenga wala. Ido. Eko yango kwbangma tong. Jwra bai pailai tiko. Hingke tini warini jwra bai sasinai. Rang kwrwi gorib. Omo, tharke cycle ang sakha. Ori chum khe kono beru ma hinwi kharnai ta. Jumper na khabo. Da kan. Sas hwnkhe sombaro tebo naithok naithok jumper khainai po Solingta bazaro baireni. Omo khe maliya tai ko. Ang nai phikhale ang nogo already tongo tei nangya. Rang gwnang se thik mani paisuka pura. Ang rang gwnang ang mani. So guys, hwnkhe nogo sokphaikha. Pura hor wng thangkha hwnkhe ang tabuk tam tam mwkhwtwng paitokha norokno kisa phunugwi rwsano. Naidi ko gangla. Manai chana muchungo hinwi ne saokhe ba ang to chaya aswk gangla rok. Hwnkhe gangla nakha, hukni sobai nakha. Omo phungo bo milok kaham kaham no wngjak, phungo khe somoi kwrwi gangla nai manliya ta. Hwnkhe sargo swngnani 70 taka rok san tongo. Hwnkhe Solingta phaiwi, Solingta bo duita bazar tongo. Hwnkhe kaisa hwnkhe nijini khet khainai rok phalo ta, aro hwnkhe 30 taka khe manbukha. Kaham kaham tongo. Hwnkhe ko alu, motor, hwnkhe abo khe egg roll, hwnkhe ko gari chakka. Norok omo tamo hino bwla saimaya, ang khe thela chakka hino. Hwnkhe tabuk swrapsa bathagwi mai mui rok songlai siwano. Hwnkhe tini ni video aswk jora wng sinai, malaiano next vlog o. Ani channel je subscribe khaijak rok subscribe khai rwbaidi, kisa nokni help rok nango tabuk, nokni chubamung rok nangsugo.